y de entrada el Speedboat de JF Kennedy. El resort del que estamos hablando se llama Shangri-La Resort, o uno de los lagos más conocidos en Oklahoma, el Grand Lake. Aquí en la marina pueden rentar los botes, pueden rentar las motos de agua y tienen la tienda en la que pueden pagar gasolina si necesitan, comprar hielo, bebidas y cualquier otra cosa. No se les olvide rentar las motos de agua, eso no puede faltar en sus vacaciones. Quería comentar, no me dio chance de grabar videos en la noche, pero en la noche cuando prenden la fogata con las luces LED en la piscina, tienen muchas zonas muy agradables para pasar el rato también.